Nyachoti ndagotebie. Ntebi ngong'e. Mboro omogaka oria onyamura. Siku hizi obeire buna abeire. Nkomogaka are skati. Baba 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 inche mboro ndoche nenge korwa. Namonyora rogoro iga aria kago kare kaikaransete egetu gi'emete ime. Ontebie ng'aki? Namoboria, aye Nyachoti nki okare gokora igaa? Tantebia ngotwara are. Agotwara ki? Tinkomanya ekere ngotwara. Inche nachia komomina onge ontebie ng'a ne chinyoni agotwara, inche rende nombi. Baba, inki omete akora? Tantebia ng'a ninche atagete. Agotagete pi. Ng'a ondigirie amatuko amange emete ime. Na moraa ng'ai akoenda? Tingomanya ng'a ti moraa nakanyerere, moraa ng'a tari go tari koimokia mache getiiro, ng'a sijui moraa gose inki agokora, moraa tamaeti kende inche nabo antebi. Nabo agotebirie. Antebie rende inche ninche mbwate chiponga point gose ninche atagete. Moraa ache amanye nache agotige. Inche naki nagotebia tomotebia, omanyete aye ninkwangete, aye ninkobwete ase omosene, lakini inche otebe ngo ng'a nantebie mama akoroge. Onye mama orogete omosacha one tari Kwanya gosoka koigwa inche isiko. ginkominyokia mang'ana ekenyoro eke gesa gesa nagachete aa. Mbora nakoigwete. Araria. Riria omwana oria obande achete akaiba ebituma gose bwachete ogatebia abanyene ng'a nere oiba. Bono Lakini aye kare ande otebe. koibu gese nekemaene inche nateba. Lakini Akamorwa amang'ana ako kago oche obutore. Chai tingokwana Oche obutore. Rioka riaria onyebereri. Baba tiga bono toratiga ayio. Twate bono ntei, ng'aki ang'anchete, ng'aki atigete ankorere esoping, ng'a sijui iga, ng'a inche inche, inche ninche omokungu maete kera egento. Namotebia sawa, namosaba chiri chiribu ibere. Chiribu ibere? Eeh. Chingima? Eeh. Okoa? Ngokumia ore, chinchogu ibere iga nsomerere ng'a chwa, ong'a. Inche nakora ki? Naitweka amache ane nagenda. Tokong'a eyemo nari ntatebe. Okumia ore. Ekero ngochia kobwata inche nokari nokari. Tingokoa tingokoa. Aa tiga inche nyingore enyama inche oche oragere. Tari. Tokong'a inche tari mwane. Okumia ore. Aye kwanyuomire? Inche? Ee. Tari mino, oche origie omosacha. Tokondigerire. Naende agaisi karia kago, nimete ng'a moranwa agotacha. Karaki aka. Karia kago. Notiga pi. Aki mama, inche ngogote, inche ngogoteia oboene. Naokanire pi. Sawa, sawa, sawa. Gose ngogoteia inde bono iga, oche okumie. Igo bono omwache inche aye Nyachoti agacha, na inche akagenda. Eh, lakini Nyachoti nomuya aranyang'achire bubere, Kwawereire riorio. Tiga aye, tiga aye. Ombuya, atagere kabisa. Lakini omanyete Lakini omosacha one. morataamanya. Moratakomanya. Inche nkobaroga mwensi mokomanya. Baba, Nobwate kende igo oretangere nario atamanye. Timaeti. Eh. Tingokwaka riogo. Mariogo ayio ago tintageti. Inche tintageti mariogo ago. Tiga ntenye chinga echi iga erio mama ang'ete. Eh baba nainche Eri- natigire tiga eri aywo isaine. erere agwo. Aka- Akamorwanda karia inga agokorora are. Ngai are. Oria korwa igoro, totenye aye bwango bwango bwango. Totenye bwango bwango, aki tomotebi amang'ana enge ogotebia, tondeterera. Pi tingokwana pi. Omete ekango enyama. Ng'egene aye. Ekango enyama. Kerubo. Aye mara ng'aki ere? Baba niki mogokora emete emo? Ah, chingo tokare korigi. Wah, nanyorire enyambura oborae enene. Kai, tokwana. Wah, otagotiga. Eh. Naro tiga ntirimboke ndore chimbori chiarenge maate aria. Nchitiiri, mogaka onde taiyo timanyeti ase ase ogochibara. Omochie akabwata amang'ana ng'a naende goika bare ase abagaaka bande. Bono inche bweka nyetigerete chimbori echio. Lakini ase omogaka noigwe abange, igo ochire para aye korora korora ekwerende. Oigwe abange. Oyo noigwe abange aye. Oigwe okwana. Oigwe abange. Oigwe abange, kwani tomaeti? Kiomineti oigwe abange bono. Oigwe abange omogaka noigwe abagaaka bande abange para. Omanyete oche obeke omogaka nyomba akoba rituko. Mobeke ende para amanye abere atato. Tomaeti. Kerubo, nabwate ing'ana naye, maete naye tari mambia, tinkonyorete. Obe, eh. Bono, nabwate ing'ana naye. Eh. Ing'ana ki eyio ntaiyo? Iga chingoko chiao chiaku, nabuga ngosagari ibere. Bono inche omanyete onsagare chingoko na omong'ina oria ambereire ekebera. Kwani nere ochirete? Nagotiga aye. Inche omanyete tinkonyara gotenena chinse chinde Mbora- tiga ndekanya. Mbora siku hizi ngontebia akare. Ndekanyanga eh. Nabo nagotebia gaki orete, yaani mpaka nguru tobwati kiogotenena. Yaya omanyete? Eh? Omong'ina oria omanyete nabo nagotenena okobiara tari muya. Aye tokonya koigwa estory chiaito, kwansa nere torakwane. Kwanza abana aba bono, inki bono ataranywomerwa omanyete Oyo, timanyeti nkiagokora. oyo abwate Inki bono mo, inki bono esabu yao na abana. Inche gose ne chinko twacha gotenya. Tenya bono tiga tochi tororane. Tiga minyoke. Chingoko. Yaya chingoko echi chiao, tiga aye. Mbore siku chiakare gontebia ng'aki, ng'a ninche narogete omogaka oye akaenda Dubai bwangire gocha. Tagotiga aye gaki mpaka Naki airire na momura oye ororo. Eh bono. Ng'a Chingoko ninche echi chiao. namoro. Manya, Manya ekio chiro chingoko emerongo ebere na etato. omanyete nobe orare gochia rituko eri. Obo- Nabo naerete Ng'ai engasi kwaroche? boka. Ng'ai kwaroche Gose naye gotirimboka. Kwenga okoro. Gose nachete Aye okoria. tinkoruchi. Igo bono oroche buna nde ntware kende. Sawa, totige ayio, Mm. genda aye bono rora chimbori chiago, mbora naigwete nchiabwate gochia omogambi mwachiraneti. Omanyete buna ng'akanete chibesa lakini rogoro abwo. Bono, nyancha Omotureri oyo bwanchire chibesa bwanchire chibesa, inche otirere besa yaye tindi korora. Yaani, obogima inche ndoche nkonkong'era bobe. Gai. Tokumia aye abasacha nabo bare igo, inche nonye naye nkonya gontomera besa lakini Obosaka nkorera, bono roche inche obogima obo nanarire roche, Bono. enyama, ensu, Naki siku hizi amabere otari konoria. aya, bono roche omonto timanyeti ase chibesa akoira chibesa, chibesa pi nyomba agokana tabwati chibesa, inche bono timanyeti buna ngokora. Lakini aye tokumirie, mosabere aye mosabere nachenchi. Lakini tinyonya ng'a omanyete aria, omanyete sahi nimanyete noaria omanyete aria, either agotema chinsiaga, gose gose aro. Tokwana mono tokwana mono aigwe nyang'au omobwate naye buna akare agasinini inche nkumeti gaki abasacha baria basandegete nyang'au tiga aye gose naye kwamochandire naye omosareti Nyang'au ya Naye nyang'au omanyete omosareti. riria riasaretie mokaye nari riasaregete. Naye kwagerete akamoseria, aye kwaimokia ekemambia gwachia gosaba echumbi mwa nyang'au, namwaga echumbi nero, ng'aki nario orarore nyang'au? Oche onyore omonto ochire na nyachoti aye nario orarere, nario oramanye obuya bw'ogotwara Bono ndakore nario nsi nachagete korora nyachoti emiaka ere ngotobere ng'a nyachoti Oboe naro naki kwarereire. Omonto omonto orie esuguma rero, orie esuguma mambia, iyaa. Lakini tigana na Okorigia tigana na cabbage. nyang'au. Manya buna egesagane keria kianchete nyang'au, naende kebwate amariogo. Lakini barabwo kabaranye. Kiamobekire mpaka amariogo. Twende goteba mwana karia, eh, kamaete amang'ana ya amariogo, rigereria, rigereria na amariogo agakonya gosaba, rigereria, rigereria, kai, torigereria mono, nkogera are toma amanye ng'a nere tokogamba. Aye bono tigana na nyang'au, tigana na noche okwama aye, konya kogenda na nyang'au, torochi bono iga nyang'au gochi korora, tigana, bwatia enchera genda mwago. Nabo kagontebia ng'a siku hizi kabegete nyang'au iga akomorentera chibesa, nyang'au onye ogokora tari embao embao moiso onde akwete. Ande Nyang'au gose inche nkomoa rigereria nyacho chibesa. nyachoti nakwa amatuko ane. Nyang'au inche nkomoa chibesa. Yaye omanyete. Naye okoibera nyachoti chibesa oho. Amaene nabo omonto agotagora mwaye iga. Amaene agwatagoire mwabo. Inki ndamanye nonya nyang'au oyio andageirie, omanyete bono tokomanya. Manya ntaiyo. Agasakana karia agasinini. Omanyete amang'ana aya agachagete, nkamotebia antemere chiombe chinsi yao. Akandetera. Okondetera, Lakini gochia totigane onye estori enyinge. koegekeri. Totigane estori enyinge nomwanchete nwanchete Nyachoti. Lakini Nyachoti nakwete amatuko arengane. Bono aye, erore buya. Iga ng'ende. Igwa onye kobwate amato abere igwa, tigana na nyang'au. Nyang'au abwate akamwana, agatigiriri, oigure agatigiriri, akari, amariogo kabwate, eh enchoma. Omwana oino omoke ase amariogo aba. Aba nomaete nomaete ng'ina onye kama onye kamaete gotara botuko, ah ng'ina koro enchoma, nomanyete chinchoma, eh, chiakorwa nyakoe Bono aye enchoma. mang'ana ki obwate nere rende? Obe, aye. Inche nkomoa obosemi buna abwenerete komenya. Manya ntei nonye besa yaye tameti Tiga gose ngotebi tameti iga. gose bwagore nonye ne Tiga bono ngotebi keru. eyanga. Narora keru, narora nyamwe mocheche obuchire. Tiga Tiga aye ngotebi esabu eyio kwabwatire nere, buna agocha gocha akoumerana nere. Manya omonto agosaria amariogo ime ning'o? Lakini abana bane Kera mbenge omoyo iga, chako abana abana. bane mbenge iga iga. Tari Abana gocha bane gocha mwagokori. mbenga, mbenga twenga amang'ana yagasakana kiswahili. Nyabokomete osarekire. Aye bono inche nagokanyire. Amang'ana Bwati, aria inwe bwati namakongo. timo tiri ebirenge gochia mwago. Tatenya chinka echi. Igo ndarora chimbori echio omonto tachisiba omanyete abunde chikabwamura muna. Chiteke iga aya torore. Aye nyaboke, timoki chinka echi igaa togende nka. Echi ne chiane chinka gwachi kwagokani tigaye tigaye. Aye nakamwana ore ire echiane, ire echiane. Alafu, alafu tindagotebia, oigure? Omogaka ogo agochia gose ekari. Aya, tokororana. Aya. Gose togende gochia iga namotwache ng'aki ogontiga, gose kwaminyokire ochie korora Eh, oyo. totire rioka, totire, totire aa. Alafu chingo chinde ndogora aria twatiga. Obe naende nigo chinyorete obugete. Gaki ngokumia oraye, nabo natiga obongo bwabo na obw'omwana. Inee! Ng'ai okare gochia bono? Kanisa ngochia. Eh, kanisa gochia nkanisa ki ere gochia? Ah, ase ngochia rogoro ngochia. Ogochia ogochia kanisa ki ere? Kanisa tiyo ya PH. Oh, mPH ogocha gocha? Eh. Karabeyie. Inche nonde aye Aya, otatara. okorora okwo aragende Tori bono. gotara inche nonde ka. Ah, Eh, nore noboene? ekemaene Igo inche bono nonde bono ka. naki o- naki ondengererete bono. Inche naye ong'ombetire ere. Igo bono ekanisa okora okoratigende kogenda ekanisa yaye. Eh, ekanisa ngochi. Ah, ekanisa ngochi tindi gotiga kanisa Ori na riori. gwasi gwasi bono omonto naye kwa Yaya inche beka naende ekanisa ngochi, Eh. riori manya koirana onganyerere. ningokobe nko ngoikia omorango ng'irane. Aa inche beka ngomia komanyete ekero onde inche beka nari nkwayerera bwango bwango. Sawa bono ningwanchete. Asante. Ningwanchete lakini. Inche ningwanchete. Eh. Gaki omwana omwana nimbwate. Sawa sawa. Manya abanto bande baseseniri, baseseniri na abagaaka abaya, omogaka bori iga akobogoria enyanya gocha nyomba, ngae bunyachoti, ekoroto. Kai, mong'ina. Nonya ensokisi eria akobeka egochokete. Naki onya kwegamba iga bono? Mbono okare gocha? Ah, ndosete bobe tiga Ande siku hizi, siku hizi nanyora abagaka bara abwo siku hizi bakare kongambia. Bono ase kwani ngai gwakaemire korwa gwakaruete nyomba mambia korwa gwakasogete mambia. Nonya rende tori konya gose nkorosia ere mwao. Aye tiga bono ngai okombori na ngai nakaremire. Bono gogoteba orosete. Ngai nakaremire. Goikaransa bara abwo kobara abanto mbarenge mwabarire okwaikire rero. Ikomi. Naende tiga ngokane inche tiga ngokane aa bono tori komboria maswali igo, ngai nakaremire sawa garden of Eden nakaremire. Ntogonsi kwarora omogaka onde orosire, kwang'ira buna ande. Ase kwane neng'ombe antigerete nonya nogontigerera, gose chisike chionsi nyomba kwa nokwantigera bweria ase chiombe chikorara. Kero Kwarusire okoonia nonya ebimbori amabere, ebiororo. kero okoonia amabere nkong'ore. Konya kong'a nonya esiringi onte y'omogaka rero soka nero. Chibesa echi kero nabageirwe ekiombe, ninki ninki nchiri gonkonya nchiri gokonya nyomba gaiga. Inche onya kogokorera kende. Chibesa chiane omaete koria aa nonya ngo inche nkoirana seino. Bono ng'irane seito egeka nagotire iga. Bono tiga nasoa borere ndare inche ndoche aye ogonsiorerana. Kwarosire kenda? Inki gwatiga kiare korosia? Inki getarengeo? Kera egento. Igo torarosie kende aa totebe bo. Kende nkeiyo kwarosirie, ore enchara aye, no sendete egetore iga. Kabisa, nonya nakabeire aa. In fact namache oka nanyure rituko rigima gose naroka are bosa. Oyoka ya bosa. Alafu na embeo ya Nyasaye nere oyoka naye ya. Ababori iga nyuome baba. Nyuome baba oria okare boisanka nyuome naende ndare enchara. Nyuome naende ndare enchara, tari bo? Ba tiga. Bono ochagete. Tiga ng'ende korara. Aye obotuko obuya. Tiga ng'ende, ninkopimete sana. Tobuga moiso onde eri nakobugata ngakoebereria igaa. Genda bororo orare. Koroche. Genda bororo orare. Kopimete sana. Mambia mboke nsangie. Ondoseretie endagera. Naigure omogaka. Inche, inche moranche. Tanya gwekwania, nkoigwete korwa aa, tanya gwekwania. Inche moranche, okandusia seito, okaete emiaka eye kwambekire iga iiga, ogete nandire iga neguru, tari bo? Okomiore. Tari bo? Okomiore. Bono ochagete, enchara ero nkoranyera arore. Inche tinkoroseria mosacha bori ndagera, tindi natigire, bagoisa okobera kwaroseriwa, kwaragera para abwo. Ui! Ache arore, tamanyeti ng'a nagore enyama, equota abegete ng'a eh, rigachi korari, tiga ararara. Oyio oramanyire abanto bonsi, omanyete gosinyire siku hizi, onyore ekerengererio noe, nonya na omoina barakobete, abasacha barenge toigure chiredio, ng'ocha buya iga, orugerwe oragera, naende oimoke obanyenya nere bwenyenya bako. Oyio, amang'ana abwate rero iga, tinyarochi, tiga ndakora iga, enyama eye ngobwata nyerosie, ndagere, naende rero nchikoni nkorara. Karache konyenyera oo, ngoku, onyora ng'igotete, gose bono naki, onyora nde buya kabisa.